Bonjour à tous, on est sur Kanal Austral, on est dans l'émission Parole d'artiste. Ce soir, on a des personnes qui viennent nous faire de la musique, mais de la vraie musique de La Réunion. Des mélanges de maloya, des mélanges de séga, des mélanges un petit peu de tout, avec des textes aussi que vous allez voir, hein, pour nous présenter ça. J'ai Gérard avec moi. Comment ça va, Gérard ? Ça va. Ça va ? Ça va bien. Ça va, hein ? T'es pas tout seul, il y a Lydie aussi. In pé la fré. In pé la fré, bien sûr. Hein, Lydie, koman i lé ? Lé la, sa va. Ah, osi la fré ? Oui, non, é in pé fré, oui, mé sa va, oui. Lé la. Le groupe s'appelle Liboga. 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 Ki ant zot dé i ésplik amoin in ti kou, la koz kréol dan sèt émision-la, kisa i ésplik amoin in ti kou, sé koi i vé dir se mo liboga la ? Alors, liboga, c'est un plante, en fait, il vient du Gabon. Et c'est un plante, en fin de compte, qui guérit les addictions. Si ou lé pri dan la kol jak, avèk la drog ou avèk ninport kèl adiksion, an fin de kont, li gingn géri aou. É li pous a La Rényon ? Ben non, i égzis pa La Rényon. Au Gabon ? Mé poukosa zot la parti shèrsh in non gaboné laba, pou, par kont, sa, i fo demann ali. Hein, oui, Gérard. Sé Philippe la trouv le nom. Hein. Le guitariste. Ouais, ouais. Ah, li vien du Gabon ? Non, é li la di, donn in non afrikin, i fo i tèrmine an A. Hein. I fé ke li la trouv Liboga. Liboga. Ben, té vé in non afrikin. Milien la di konmsa, non, sé li le boga isi. Ouais, Milien, oui, mi koné, ouais, sé le boga. Sé lidé Philippe. Sé pétèt pou sa, oui. Ouais, ouais, ouais. Alors, donc, ce groupe-là, là, li fé de la musique, bien sûr, mais pas n'importe quelle musique. Moin la di tout à l'heure, dans mon introduction, un mélange de séga et de maloya, Gérard. C'est quoi ça ? An fèt, dan zil, lé mélanzé séga, maloya. I fé ke ma travay sa, mi éséy rodé, fé konprann in pé le mizik La Rényon, pou éséy fé évolié, alor. Ouais, ouais, ouais. É rès pa kalé dan le mèm zafèr. Ouais, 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 ouais. Et donc, zot i mélanz le séga, zot i mélanz le maloya en même temps. Et tout ça avec une musique un peu électronique quand même, hein. Électrique, ouais. Électrique, hein. Oui. Hein ? Musique électrique. Mizik électrique. É apré, mi parl bokou, anfin, La Rényon osi dési. Le tèks, sa. Ki ékri le tèks dan se group-la ? Sé moin ki ékri. Sé ou ki ékri tout le tèks, ouais. Moin, otèr, konpozitèr, intèrprèt. Ouais, ouais. I fé ke... É mizisien osi, hein. Ben. Parske nou va voir tout à l'heure, ou fé de la flûte, ou fé des instruments, anfin, ou zoué prèsk de tout. An fèt, pou ékrir la, mèt bien le mikro pli pré. Pou ékrir, té difisil pou moin. Hein, poukosa sa ? Moin té gingn pa ékrir avan, moin. Hein. I fé ke, kan ma komans lir in pé, ah, ma komans lir a 31 an. I fé ke la, ma komans, lir koman ? Lir, lir, par égzanp, mi di aou le liv ma la lir, alor. Ma la lir la Bib. Ouais. I fé ke apré, 2 an apré, la, ma komans, mon tèt, mon mémoir la évolié. Ouais. Mi gingn ékrir la mizik astèr. Ah ouais. Par rapor a, ma fé la léktir. Ouais, ouais. É avan, mi té fé pa la léktir, moin. Li la puiz son fors dan, dan la Bib. Dan la Bib, dan la léktir osi. Oui, dan la léktir osi. Oui, mé sé sa, oui, oui. Ou pa trouv dot liv, ou pran la Bib. Ma pran la Bib, ma lir le promié, ben, i fé... Ben, la Bib, la, in bonpé de paz, gard lé grosèr konmsa. Donk, lé pli sinp, non ? Ma lir an dé foi. Ou lir an dé foi la Bib ? Ben, pou éséy konprann. Ben, dopi la Genèse ziska le liv dé profèt, ou l'Apocalypse é tout sa, ziska la fin. Ziska la fin. Ouais, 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 ouais. Ou lir dé foi. É apré sa la, mon mémoir la évolié, i fé ke la, mi gingn ékrir la mizik koméla. Ouais. Mèm le Rubik's Cube osi, Rubik's Cube. Ouais. Moin té gingn pa fé avan, mi gingn fé osi. Ah, ou gingn mèt lé sis fas, hein ? Lé sis fas, mi gingn fé osi, parske i rann intélijan kan ou lir la Bib, normalman. Ouais, mèt le mikro pli pré. An fin de kont, la rann amoin intélijan, kan ma la lir la Bib. Ah ouais, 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 ouais. Pétèt sé la léktir. Mé ou, kan ou la lir la Bib, ou la konpran, ou la konpri in ti pé sak i pasé dan la Bib ? O débi, non. Sé, falé lir la dézièm foi. Dézièm foi, pou éséy konprann plis. Ouais, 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 ouais. Sirtou le Dézièm Testaman. Ah ouais, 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 ouais. Le promié lété in pé difisil. Le promié, sé plito juif, hein, oui, hein, avèk extrait de la Bible hébraïque, qui était dans l'Ancien Testament, comme on appelle ça, hein. Ouais. Et après, le Nouveau Testament, quand Jésus est arrivé, donc là, eh ben, tout était plus facile avec Matthieu, Marc, Luc, Jean. Enfin, sa la pa rofé la Bib, hein, mé bon, i fé ke dan tout sa, é sé sa, la èd amoin dan la mizik osi, dan tout. Ouais, ouais. É i èd amoin zidé, i èd mon garson osi, mon garson i èd amoin. Hein. Derek Osiris. Ouais, ouais. I fé ke ali i èd amoin, i di amoin kèl mizik mi doi fé. Ouais, ouais. Li vé la mizik konmsa, i fé ke mi èd. Out garson i apèl koman ? Derek. Derek. I fé ke li èd amoin bokou dan la mizik, koi. Li soutien amoin é li èd. Hein, hein, dakor, alor, hein. É li di, ou ladan, ou lé atéri koman dan se group-la, hein ? Ah, ben, ékout, nou néna in ami an komin, li é moin. Ouais. Li apèl Michel Carabin, é dayèr, mi fé ali in ti koukou. Ouais. É an fin d'kont, nou lé kamarad ansanm, néna in kamarad an komin, é sé Jean-Mi, la di amoin koman, té, alon zoué in pé la mizik avèk Gérard. É du kou, la komans konmsa. É apré, kan li la vi, bin, mi té korèspon sak li té atann. Ou té fé koris. É bin, li la di amoin, vien fé in pé le kèr dan son, in pé le kèr dan son morso. Dan son morso, é ziska lèr mi lé la mèm. Ah ouais, ouais, dakor. É la zamé pri aou lidé, lanvi de sot le pa, de pasé du korist o shantèr prinsipal ? Ah si, si, bien sir. Bien sir, oui, oui, oui. Apré, Gérard, li donn amoin dan plin de shanson, li donn amoin le lead, des opportunités pour pouvoir aller en avant comme ça. Ouais. Ouais. Fo pa touzour di ali, i fo li lé leader avèk moin. Sé pa rienk amoin leader. Ouais, ouais. I fo li kit, kan nou sra dési podium la, i doi èt son leader, pa èt son koris. Ouais, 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 ouais. Oui. Dakor, dakor. Parske na plin de pasaz ousa mi shant, mi lé tousèl, parske li lès amoin sèt plas-la. Apré, a koté de sa, bin, mi éséy fé dot shoz osi, an éspéran ke, mé bon, sa sé ot shoz. Lé bon, alor, bin, nou, on va en discuter encore tout à l'heure. É apré, ali, li èd osi le group kom in direktris. Li okip lé papié, li okip tout lé trik. É Philippe osi, li èd osi. Ouais, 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 ouais. É li di, sé bonpé dan le group. Ouais, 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 ouais. Zot la fé in shanson la. Promié shanson la. I apèl koman sèt shanson-la ? Le promié, sété Danzil. Sé Danzil, oui. Danzil, hein, Danzil. Alor, i parl de koi ladan ? Danzil, i parl Siak Mafat, i parl La Rényon. Danzil, dan zil La Rényon. Oui, La Rényon. Hein, dakor. Pa dan zil de l'océan Indien. Non, dan zil La Rényon. La Rényon, na Mafat, i parl Roche Plate, Cilaos, la ou fé dékouvrir dan la shanson in ti pé lé péizaz de La Rényon. Ba. Ouais, mèt bien le mikro la. Mi di le non tout, par égzanp, La Nouvelle, Maïdo, tout sa. Ouais, ouais, ouais. É aou, kan li la ékri sèt shanson la, ou la kouriz ali in ti pé, oubien ou la di non ? Ah, moin, ma pa konèt kan li la ékri le shanson. Mé dan tout son répèrtoir, sé mon shanson préféré. Ah ouais ? Sèl-la, ouais. Ouais, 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 ouais. Danzil. É ouais, Danzil, oui. Parske, bin, zistoman, i parl de La Rényon, i parl de la zantiyès de moun La Rényon, koman i lé, é ke i di kan, dan son parol, dan le refrin, i di, oui, tout le moun lé zanti, tout sa, tout sa. É lé vré, La Rényon, sé lé prop a nou mèm, an fèt. Ouais, ouais, ouais. Na rienk isi mèm na sa, an fèt. Bin ouais. In mélanz de kiltir, in mélanz de tout. Rienk isi mèm na sa. Nou va alé ékout sèt shanson-la, tout o gran konplé, la, avèk tout lékip, hein. Nou va parl in ti pé de lékip apré, dan in instan. Dakor ? Lé bon ? Oui, oui. Richard fine kalé, tout le moun va arivé dan in instan. Nou sava é nou rovien dan in ti instan, pa tro loin, 3, 4 minit apré, nou lé ankor la, hein ? Alé, a tout de suit. Danzil, mon péi La Rényon, sa lé zoli. Ah oui, si la tèr la lé kom in paradi. Laò, Kamaïdo, ousa fo alé, pi nou réyoné, vréman nou lé éré. Danzil, si la Salazi, sa lé zoli. Ah oui, domoun isi, banna lé tré zanti. Mon péi, mon paradi, La Rényon, sa lé zoli. Vréman ke la pé lé isi. Mon péi, mon paradi, La Rényon, sa lé zoli. Vréman ke la pé lé isi. 14 an désann pou la libèrté, tann viv dan la klarté, lo kèr lé libéré. Laò, kèl la nouvèl ousa fo alé, pi nou réyoné, vréman nou lé éré. Domzil, Ros Plat, Latanié, sa lé zoli. Ah wi, domoun isi, banna lé trè zanti. Mon péi, mon paradi, La Rényon, sa lé zoli. Vréman ke la bèl lé isi. Mon péi, mon paradi, La Rényon, sa lé zoli. Vréman ke la bèl lé isi. Vréman ke la pé. Vréman ke la pé. Vréman ke la pé. Lé dan kèr rényoné. Vréman ke la pé. Vréman ke la pé. Vréman ke la pé lé dan kèr rényoné. On est encore ici même à Bassin Labou, on est avec le groupe Limoké. Non, Liboga. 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 Avèk zot la, mé, parske dopi talèr la, avèk tout lé jeux de mots, parske an fèt, oui, fo dir, hein, oui, zot lé antrin fé la kuizine osi, de lot koté laba, hein. Oui, oui, oui. Donk avèk tout lé jeux de mots ke la fé otour du nom, hein. Mé sa, sé Milien, sa, sé Milien. Oui, sa, sé Milien, an fin de kont. Ah bon ? Sé son fot, an fèt. Ouais, ouais, son fot, sa. Sé Liboga, oui. Liboga. Mé sé la fot Milien, an fin de kont. Voilà. Di amoin in ti kou, Gérard, lé jan ke lété avèk zot la, hein, sé ki la, hein ? Sé ki sé pèrsone la ? Na ki sa ? Lé mizisien ? Lé mizisien. Na Paco. Ouais. Paco, li lé basis, hein. Basis. É sé li, li té fé kui rougay sosis laba, lot koté la. Li la fé rougay sosis, é ou la di, li mèt gro piman dedan. Non. Ma di flanm ali avèk in rom, fo pa sa ri anou, moun i di la mèt, la fé flanm sosis. In rom mangoustan. Ma di, fé flanm, ma donn ali lo rom mangoustan parske kan nou la parti a Madagascar, la mèm sra pli méyèr, oui, ouais, ouais. La mèm sra méyèr. Ah oui. La bien fé flanm sa, hein, oulala. Mé apré, lot mizisien, na Philippe, gitaris. Ouais, Philippe, gitaris, oui. Lé zorèy ? Oui, zorèy, promié zorèy. Promié zorèy, parske na promié zorèy, dézièm zorèy, troi zorèy. Na troi zorèy dan lo group, na troi zorèy. Lé zorèy rasta, sé Mathieu. Oui, Mathieu, li lé o pèrkision. Kongas. Lé troi zorèy té la. É lo troizièm zorèy ki rogard anou, ki fé la min konmsa la. Pilou. Pilou, Pilou. Pilou, Pilou. Ouais, Pilou, li lé batèr. Sé lo batèr, oui. La batri, ouais, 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 ouais. Apré, na Jean-Jacques Kayom. Ouais, voilà, hein. É donk, sé in group ki lé vréman ini. Parske dopi talèr, kom mi voi azot ansanm la, mi na linprésion ke zot tout, sé in fami prèsk a la limit, hein. Ah oui, non, mé pou nou, sé in fami, oui. An fèt, pou ariv a la, na pran lo tan pou ariv a la. Oui. É na pran omoin 10 an pou ariv a la, parske toultan i sanz mizisien, i sanz, i sanz. Ouais, ouais. É fé ke la, on diré na trouv lo bon. La, lé kalé, la. Sa fé konbien d'tan zot lé avèk tout se group-la, avèk sé mèm pèrsone-la ? Konbien d'tan ? Konbien d'tan sa fé ? Alor, avèk Philippe, amoin, Gérard, anfin, moin, Gérard, i fé 5 an. 4 an, 5 an. Avèk Philippe. Philippe é Gérard, i fé in pé plis, i fé in dizèn d'ané. Ah, nou, dopi 2011, 2010. In dizèn d'ané. Pilou Pilou, lo batèr, i vien d'arivé dopi févrié. É Mathieu, in pé kom moin osi. Ouais, ouais. Voilà. Ouais, ouais. É Paco, Paco la arivé lané dèrnièr. Paco, le bassiste, hein ? Oui, le bassiste, ouais. Lané dèrnièr, ouais. Ouais, ouais, ouais. An fèt, dan lé nouvo, néna Pilou Pilou é Paco, an fèt. Dakor, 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 dakor. Hein, i fo toujour in kuizinié dan lékip, hein. Ah oui. Apré, i sort, i fo bien manzé, hein, donk, an fèt, la, kan la pas le casting, i di, èske ou gingn kuiziné ? Sé pou sa ou la apèl amoin, moin, konmsa, mi vien avèk mon group, é mon group i gingn kuiziné. Donk, nou kuizine é nou fé la mizik an mèm tan, hein, a koté. Nou va alé ékout. Le kuizinié, normalman, té Lydie. Normalman, sé moin, mé banna la pran la relèv. Non, mé lé gayar, kan in boug i fé pou ou. Banna la trouvé ke ou té in pé fatigé, ke ou té konmsa. Alé repoz in ti pé parske ou na linterviou a fèr avèk moin, donk du kou, lès aou trankil. Zot la fé dèrièr, mé banna lé asir dèrièr, hein. Mé banna lé super, oui. Bien sûr, hein. Sé in lékip super, sé konm in famiy, sa, banna lé super, oui. Ouais, ouais, ouais. Une chanson ke zot va fé, une deuxième chanson, la. Sé lakèl, sa, sèl-la ? Le deuxième, sé Payanké. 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 Dopi talèr, banna la parl de sèt shanson Payanké la. Kosa li néna d'extraordinaire, sèt shanson-la ? Parske talèr, nou té laba avèk Milien, avèk Christelle, avèk Bernard ki té la osi, é Patrick osi laba, avèk tout lékip laba. Banna la parl de sèt shanson-la. Kosa li néna d'extraordinaire, sèt shanson ? Li parl de koi déza ladan ? Ben, moin, kan mi antann le shanson, apré avoir diskité in pé avèk Gérard, le payanké, pou nou, sé in pé l'emblème de La Réunion. Kan ou voi partou ousa ou sava, ou ashté bann souvenir La Réunion, mé payanké dési, ouais. Ouais, ouais. É mi pans ke li la voulu parl de sa parske, ben, justement, li reprézant La Réunion. É li reprézant la liberté, li reprézant la joie de vivre osi, mi pans. Bien sûr. Gérard, ou té dan kèl éta kan ou la ékri sèt shanson-la ? Moin té déza, moin té si mon kanot. Touzour kanot. Parske ou lé pêcheur, hein ? Mé pêcheur, ah ouais, ouais, ouais. Nou la éshangé talèr la, ouais. Mi oi payanké, i plonz. Ouais. I fé ke la, dan moin, lidé pou ékri in mizik si payanké. Ouais. Li la plonzé pou trap in poison anba. Pou trap in poison anba. Ouais, lé rar trouv payanké kan i plonz, hein. Ben, é zénéralman, ou trouv bann zoizo, é dedan, mi di lé parol la osi, moin. Ouais. Li sa trap manzé pou donn son pti, ouais. Ouais, ouais, ouais. É kan ou trouv payanké, ou koné néna poison dsou. Ben. Hein, é la ou trèn oubien ou pèsh o fon, la ? Ah, mi pèsh o fon, mi koul, ouais, ouais, lé 50 mèt, konm la, i gingn pi pèsh, i gingn pi pèsh. Ben. Épi la léjislasion la shanzé osi, la, aktièlman, la, konpliké, hein. In zour, nou va parl in pé de la pèsh osi. Mi itiliz le boi de lign, konm dan tan lontan. Ouais, ouais, ouais. Konm moin osi, moin osi, parèy. Mon papa té marin pêcheur, moin osi, mi itiliz boi de lign, moin, mintnan. Ouais, ouais, ouais. Alor, se payanké la, ki la inspir aou konmsa, ou la fé in mizik avèk, mé in mizik in pé koi, maloya, séga, afro. La ma fé afro, é sé le konsèy de mon garson mèm. Ouais, ouais. É afro, sé koman sa ? Sé koi ? Sé kèl tip sa ? I réini koi, la ? An fèt, sé afrikin, bann mizik afrikin é in pé rapid. In pé rapid. Ben. Ah, ah, lé bon. Nou va ékout tout de suit, alor. Moin la ékout bokou avan, moin té ékout Salif Keita, Touré Kunda, tousa. Ah ouais, ouais, ouais. I fé ke Ou lété Touré Kunda, ou alor ? Touré Kunda, Salif Keita. Eh ben, li di, ou té koné Touré Kunda, ou ? Épi, ékout pa moin, ya tout laba, ya. Ou té koné Touré Kunda ? Pa ditou. Ah ben, ou la vi. Mé ziska la, mi koné pa. Sé pou sa ke té gard laba, lot koté. Donk, nou va alé fé tout de suit sèt shanson-la, la, alor. Dakor. I bouz bien, la, hein. Ouais. I bouz bien. Sé l'afro. Sé l'afro, hein ? Oui. Bon, voilà, hein. É sé in mizik ki fé dansé. Néna l'intro dousman avan. Kalm. Kalm. Apré, sa va l'anbians. Oh, lé bon. Ok, alor, nou sava tout de suit. Richard lé déza kalé osi, konm dabitid, hein. É nou revien dan in instan. Dernière partie de cette émission-là, dans un instant, parske nou na déza... É la fré i bèz isi, hein. É la fré i bèz, mi koné, ben, li lé présé alé, ya. Déza, sé li le plis kouvèr isi. Ah oui, déza, oui. Oui, sé li ki plinn ali le plis. Alé, nou sava é nou revien dan in instan, hein. Alé, à tout de suite. Laò dan sièl sé la mèr. Mon fami payanké. Zot i rod, zot i rod poison pou zot manzé. Yeah, yeah. Ia, ah. O dan sièl si la mèr. In fami pa yanké. Zot i rod, zot i rod poison pou zot manzé. Kan mi gard la-o laba, moin la anvi d'èt avèk zot pou plané. La-o dan sièl si la mèr. In fami pa yanké. Zot i rod, zot i rod poison pou zot manzé. Kan mi gard la-o laba, moin la anvi d'èt avèk zot pou plané. O pa yanké. Ti moin si la mèr pou alé shasé. Zot i oul an voi disparision. I fo nou fé atansion pou nout tré zoli zoizo blan. O pa yanké. Ti moin si la mèr pou alé shasé. Zot i oul an voi disparision. I fo nou fé atansion pou nout tré zoli zoizo blan. Défoi banna lé an danzé. Sirtou kan sa plonzé. Parske na prédatèr é lé planké. Zot la bezoin rod zot manzé pou zot bann pti dan li. La-o dan sièl si la mèr. In fami pa yanké. Zot i rod, zot i rod poison pou zot manzé. Kan mi gard la-o laba, moin la anvi d'èt avèk zot pou plané. O pa yanké. Ti moin si la mèr pou alé shasé. Zot i oul an voi disparision. I fo nou fé atansion pou nout tré zoli zoizo blan. O pa yanké. Ti moin si la mèr pou alé shasé. Zot i oul an voi disparision. I fo nou fé atansion pou nout tré zoli zoizo blan. Pa yanké, mon zoizo blan, vol, vol aou dési péi la. Pa yanké, mon zoizo rar, le tan i sava ou la diminié. Pa yanké. Pa yanké, mon zoizo blan, vol, vol aou dési péi la. Vol aou, oh, oh, oh. Pa yanké, mon zoizo rar, le tan i sava ou la diminié. On est encore ici même à Bassin Labou avec Lydie, avec Gérard, ici dans ce groupe qui s'appelle Les Bogas. É mèrsi, ou la invit anou. Ah, mèrsi. Mèrsi bokou, hein, d'être venu aussi ici. Ça fait longtemps que nou dizé qu'il fallait au moins comme ça que zot i vien faire un tour ici. Bah oui. Dommage que Christian était pas avec nous. Oui. Et d'ailleurs, nou fé alé in ti koukou Christian. Voilà, in ti koukou pou ou. Christian qui est à la plaine des Cafres. Oui. Hein, et c'est Christian la réaliz le clip pou nou, le dernier clip qui existe sur YouTube, L'Iboga, fruit La Réunion. Ouais, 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 exactement, exactement. Ce groupe-là, li prézant ali in ti pé partou. C'est de la musique qui fait danser, c'est de la musique à écouter, ou bien c'est de la musique seulement pour faire des scènes aussi ? An fèt, ma fé la mizik de manièr pou dansé. Pou dansé, hein ? Oui. Ah, parske talèr la, kan zot i antann, machin, fé répétision osi, tout le moun i antann dansé laba. Kan mi kré la mizik, é mi rod le ritm gitar. Ouais. Le ritm, mon ritm mi vé, parske moin, mi fé dan la dans dedan, é apré, la, le tèks i vien apré. Ouais, ouais, ouais. É mi shant an lang avan, mi anrozistr, mi fé le ritm, apré mi shant an lang, mi anrozistr, é apré le shan an lang la, mi mèt la parol dési. Ah ouais, ouais. Nou la vu pandan ke, dopi talèr, ke ou fé osi de la clarinette, c'est quoi ça ? La flûte traversière. La flûte traversière, hein. Oui. Koman ou la arivé à la flûte traversière dans cette musique-là ou dans ce groupe-là ? Koman la komans la flit ? Oui. Au début mèm, à l'âge de 10 ans, ma komans zoué la flit à bèk. Ah bon ? É apré, ma gingn mon flit travèrsièr kan mavé 18 ans. É sa té bon, ma la gingn fé 2 ans CES mizik. Ouais. Dan le tan la, té égzis CES mizik, hein. Pa la, dan le tan ke bann jenn marmay koméla i koné pa. Ou koné CES mizik, ou ? Mi koné pa, non. Ma gingn fé 2 ans. Mi koné pa ditou, pardon, mé mi koné pa. CES mizik, sponsorizé par les communes. Ah, ok. Voilà. É apré, ma gingn aprann in ti kontra, ou gingn fé la mizik, vien fé la mizik dan la méri. Ah, dakor, ok. Voilà, konmsa. Ma gingn aprann la baz de la mizik. Ouais, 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 ouais. É apré sa té bon la, ma gingn fé dé, troi formasion apré sa. Ma fé formasion vokal avèk Claudia Phillips. Ouais. É formasion la sèn avèk Hervé Lebeau. Ouais, ouais. I fé ke sa la èd amoin, sérié, i fé ke sé sa i èd amoin lanvi de zoué la mizik, parske ma la aprann la baz. É sé sa, la èd amoin, la fé konèt amoin koman èt a shanté, alor. Ouais, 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 ouais. Koman mi isi podium, koman i gard le piblik, tousa. Ouais, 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 ouais. Fé ke la, la èd amoin lanvi d'alé, sé sa, ma la kré le group L'Iboga osi, apré. Bien sûr. Lydie, est-ce que dans ce groupe-là, Gérald est seul chanteur, bien, ah, aussi, ou les chanteuses dans ce groupe-là ? Il y en a d'autres comme ça qui chantent, ou tout le monde chante ? Parce que Milien a fait un live tout à l'heure, a dit tout le monde arrête la musique et tout le monde chante. Tout le monde est musicien, tout le monde est chanteur dans ce groupe-là ? Non. Moin, mi fé le kèr dési. Apré, na Jean-Jacques osi i fé le kèr. É na Mathieu osi, sak i fé pèrki osi. Ali osi, défoi, i fé in pé le kèr. Mé apré, voilà, nou antann anou, nou... Zot néna in bonpé de kèr, la, non ? Oui, bah oui. Mé apré, i armoniz, i fé zoli. Bon, zot na pa tro gro kèr, mé zot néna in bonpé de kèr, koi. Non, nou na pa gro kèr, mé oui, oui, oui. Apré, sé vré ke sur certains passages de certaines chansons, nou trouv zoli ke tout le moun i shant ansanm. Donk, nou lé in group, donk nou di, bin, tout le moun mèt la min ansanm é shanté, koi. Zot i répèt souvan avèk se group-la ? Bin, nou éséy répèt maximum une fois par semaine, ouais. Une fois par semaine ? Bin. Ouais, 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 ouais. É lé sifizan, hein ? Pou linstan, lé sifizan. Konbien de morso déza zot néna dan se group-la ? Ah, moin, mé 22 mizik, moin. 22 morso déza. É avèk banna mi zoué, pou linstan, nou lé a uit. Nou lé a uit mizik. Uit morso solman. Uit morso, parske nou pankor, i fo travay le rès. Fo travay bien sé uit morso la déza. Mé le rès fini travayé, le rès, hein. Mé solman i arèt zis parske i vien sanz le batèr. Bah ouais. I vien sanz mizisien dedan. I fé ke fo nou travay, travay. Ouais, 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 ouais. I fo nou na 2 zèr de tan konsèr. Ouais, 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 ouais. 2 zèr de konsèr, mé uit morso, sé pa sifizan pou 2 zèr de konsèr, hein. Pa sifizan, ouais, i fo 20. I fo une vingtaine à peu près. Une vingtaine. Ouais, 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 ouais. Hein, hein. Zot néna dé projé konmsa a fèr, hein ? Dé projé de konsèr, dé projé de... Pou linstan, i rod, i rod, hein. Non, pou linstan, nou lé an mod lantrènman, non. Ouais, ouais. Fo nou sa répété, fo... Apré, oui, bien sûr ke nou néna dé projé, bien sûr ke nou èmré zoué, nou èmré avoir in pé plis de vizibilité, déza fé konèt anou, épi, bin, de zoué in pé, de rant dan in profésionalizasion. Ma bien di mo la, té difisil pou moin di sa. É zistoman, bin, fé konèt anou, de zoué in pé plis droit, karé, épi apré zoué in pé partou. Ouais, ouais, ouais. Sa, sé nout projé anou, ouais, épi apré, de fèr konèt osi o pli gran piblik. Bin, bien sir. É sé pou sa ke zot lé isi a Kanal Austral. É sé pou sa ke nou lé la, é mèrsi aou d'akèy anou aswar. Ouais. É ou lé di amoin konmsa k'i fo absoliman ke zot klip i pas su Télé Kréol, la. La, néna in kaméra laba, la. Di ali, di Thierry, la. Ah oui, mésyé Thierry, arèt. Si ou gingn fé pas nout klip su Télé Kréol, la, moin, mi lé dakor. Inkièt pa, moin anvoy pou li, moin, inkièt pa. Oui. Ma fé le nésésèr. Mèrsi, super. Moin anvoy pou aou, i ékout anou, Poli. Oui, voilà, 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 voilà. I fo osi ke zot osi, zot i fé osi in ti pé de kominikasion via les médias sociaux, là, les réseaux sociaux. Oui, ben, sé sak nou fé, mé apré, sé vré ke apré, lé vré ke tout le moun na in vi ki fé ke pétèt lé in pé pri par isi, par laba. Mé sé sak nou fé. Anfin, nou éséy a nout nivo. Bien sûr. Mé apré, lé vré ke na sèrtin pèrsone i pé pran in manager, mé lé konpliké de trouv in manager parske, ben, i kout, Mé le méyèr dé managers, sé sa. Ben oui, mi pans ke oui, oui. Qui saurait manager un groupe si ce n'est pas quelqu'un qui est vraiment ancré à l'intérieur de ce groupe-là. Oui, lé vré, oui, oui, oui. Sa pran kèlkin de l'extérieur, et puis après que i sa di, oh, fo fé sa, fo fé sa. Zot, zot i koné. Hein ? Oui. Richard, San aou de manièr zoué apré, pa bon. Voilà, pa bon, pa bon. Kèl morso nou sa ékouté pou finir sèt émision-la, la ? Laba Laba. Laba Laba. Sé in mizik i parl de Lafrik, sèl-la. Lafrik. Le parol, le tèks, sé Lafrik. Fo, nou lé désandans afrikin. Lé sir nout zansèt i sort laba, dan in landroi la mizèr noir. I parl bann trik konmsa. Ah, ouais, ouais, ouais. Apré, i di, Afrik, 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 Afrik nout koulèr. Trik konmsa. Dakor, alor, ok. Zot va antann le parol apré. Lé bon, ok, nou va fini la-dsi. Oui, sé in mizik, an fèt, ki vé dir ke isi, La Rényon, nou néna in mélanz, lé konmsa. Néna sak i sort an Inde, néna sak i sort an Afrik, non, mé voilà. I fo mèt sa anlèr, an fin de kont. Bien sûr, bien sûr. En tout cas, merci beaucoup, hein, d'avoir été avec nous. Ah, mèrsi azot, mèrsi. Merci beaucoup. Ouais. Franchement, nou té bien akéyi. É franchement, la, rien à dire. L'accueil était super et merci Kanal Austral. Vraiment. Merci, merci beaucoup, Kanal Austral. Gérard. Merci Jean-Claude. Merci, nou va fini konmsa. Merci à toute l'équipe qui est là. Alors, répèt amoin in ti kou ki néna la, Olivier. Répèt amoin in ti kou. Alors, néna Philippe, le guitariste. Voilà. Philippe, viens, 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 viens dèrièr nou, viens, viens, viens là, voilà, voilà. Apré, kisa néna ankor ? Kisa néna ankor ? Pilou, Pilou. Kisa néna ankor ? Pilou, Pilou, le batteur. Pilou. Viens ou, viens ou, viens ou osi. Apré, na Mathieu. Mathieu, le rasta. Mathieu le rasta. Mathieu le percussionniste. Et puis après, ce cuisinier. Néna Jean-Jacques le cuisinier. Ah, li fé tout voilà, voilà, voilà. Et bien sûr, on a un bassiste, là, après. Ah, li fé le kèr, li fé kayanm, li fé tout zafèr osi. Et le bassiste, viens, viens par derrière, passe pas devant la caméra, viens par derrière. Et le bassiste. Voilà. Paco. Paco, qui est le bassiste ici. Donk, é nou sé le group Liboga. Ézit pa alé oir anou sur YouTube. Alé mèt in ti j'aime, alé donn anou in pé la fors. Ouais, combien de clips actuellement, là ? Na rienk dé klip, mé nana dot i vien an préparasion, ouais. Oui, oui, oui. Par la suite. Merci beaucoup, zot tout. Merci d'avoir été là avec nous. Merci, Kanal Austral. Merci d'avoir été sur Kanal Austral, surtout de nous avoir fait vibrer à travers vos cordes, la basse, la guitare, les percussions, le chant, la flûte traversière, la voix aussi de Lydie et tout, et tout, et tout, et tout ça. Nous nous retrouvons très prochainement. Ah oui, merci en tout cas. Merci. Voilà, nous nous retrouvons très prochainement. Merci à zot. Merci à Richard aussi qui était à la technique aujourd'hui, Richard, bravo ! Qui nous a fait un bon son. L'accueil est top. Vous aurez l'occasion d'écouter ce son-là. Donc, c'est le son unique de Richard, bien sûr. Nous nous retrouvons la semaine prochaine dans de nouvelles émissions Parole d'artiste sur Kanal Austral, comme d'habitude. Yes. Laba, laba, si la tèr la koulé, nout zansèt i pèrd pa léspoir. La mèt in ponyé dan le noir, la tèr solèy. Oubli pa la grandèr Afrika. Nou lé désandans afrikin, nou lé désandans afrikin. É si nout zansèt i sort laba, in landroi la mizèr noir. Aïe, oubli pa marmay. Aïe, oubli pa la grandèr Afrika. Aïe, oubli pa lé zanfan. Aïe, In pakèt lo tan la pasé, waya. Zamé, zamé nou va oublié. Nou va avans touzour dan lamour. Nou va avans touzour dan lamour. Lé frèr é sèr, dan la pé, dan la joi. Ayé, oubli pa marmay. Ayé, oubli pa la grandèr Afrika. Ayé, oubli pa lé zanfan. Ayé, oubli pa la grandèr Afrika. Afrik, Afrik, Afrik. Afrika, Afrika, Afrika. Afrik, Afrik. Afrik, Afrik, Afrik. Afrik, nout koulèr. Afrik, Afrik, Afrik. Afrik, Afrik, Afrik. Ani wabo, Afrik, Afrik, Afrik. Afrik, Afrik, Afrik. Afrika, Afrika. Afrik, Afrik, Afrik. Ayé. Afrik, Afrik, Afrik. Ani wabo. Afrik, Afrik, Afrik. Ani wabo. Afrik, Afrik, Afrik. Hey. Afrik, Afrik, Afrik. Afrik, Afrik, Afrik. Afrik, Afrik.